Hello, welcome back to my new vlog. Tini hingke ang narokno tok bahan thok ke song phunuknai te sa nangai phunuknai. Iko amo hingke ani sa ang snamani. Onek thok sugo ang sa hingke belai no thok sugo belai ke hingke oro hingke tok bahan abo komrong songnan da hingke happen no songnani sekang sa nangai nagrana. Ang sa nangma nai chongmai do. Narok nang nam sungai sare an ka ekdom moila hyper no kuningya sangam ti moile rok wen ngone thogam ti moile rok baisa nang kangke I ko yong masa mukhi tung sanan bage phayo motor hamjak ta boro motor sanan bage phaja boro gam ti ko khrang mui rok mukhi tung rok ge hamjago kusu ge bonang ta bthari sikha ke yang hangka ni bada kopi bai gonga tong mukhi tung gonga mo paran tu mane thoksu ko kaham ke mune sindil ke yang halok rok siriksa tabuk tok bahan sugra nako mosla rok reading baikha ani gen rok nai chong diang baike song iko pias bisitra ke raina jak alok bisitra ke rajak etabo ang song sine karai sitra ku koi humani kam ge ka kyang bone awade na han tong ge nai chong diang baike song moso guri re khate nai thok ang khamo color rok tep test thaiga mo angke mosla rok no angko tui bai mix khlai ra khaite bo chao angke mosla sakang groi che to je ko phajak bo kuniao tongmani amana sini se tui shu chawi shu tini hingke pura nai ne di bai ke strong ang hare tha sung de mo to mo pura lamar go ha hai jip khangna ni se ja Voy a superar, ¿no? Tanda. Nice. Tabo ke bekhasa karana ko tok bahan ni ko bateria sini moyo amte yok prazak sakang ke thok su bang nok sada sa ani ke sari angke thok sa kam ke sakai tabuk sungsara udah bisa tadi sudah lagi terus kok susah wah aku no yo thok bangman hari kiri hai guys inke ane moi mungkha ang donia bori rekha moto mangai thogoi jong ang kenro pani tebo katal recipe nanyam sangai sadi tini ni baga sungno tata bye